Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay canalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qamkuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Soledad nisqata, imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runa, suscriptorpa sutin Marianito Kelup, payrayku qhawarisun uj takiyta. Hinallatataj ñawripusaykichis kay yachayta tarini kay raphi es wikipedia.org nisqapi, chayta ñawripusaykichis qankuna yachanaykichispaj pichus kay takiy runa. Hinallatataj kunan p'unchay apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman, paykuna kanku: Gabriela Yonce, Claudio Fernández Solar Escobar, Germán U, Verónica Majul, Katz Domínguez. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karisan. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyariy qhawariy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita kay takiy runa Mariano La Conexión TV nisqata, imarayku pay pachillikamun imaynatachus qhawarisqanchista chay videonta munani, munani, munani nispa chayta takirimun. Yuyarinkichis, chay chayraykus pay agradecikamun, chay noqaman kusichiwan imaraykuchus kay takiy runas qhawarinku imaynatachus qhawarinchis paykuna kay videosninmi ima, chayta noqa qhawarini, chaykunas qhawarinku paykunapis kusisqas chaymanta qhelqarimunku chaskista agradecikamunku. Chayman hina kunan noqa mañaykichisman rinaykichista canalniman tukuy kay takiy runas imaynatachus qhawarinchis, chayman hina yachanaykichis maskha takiychus tiyan canalninkupi mañarimunkichisman. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la cantante Soledad a petición del suscriptor Marianito Kelup. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de esta artista. Y también se los voy a leer un poco de su biografía que he encontrado en la página es wikipedia.org. Así también quiero enviar un gran saludo y dar la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensaje. Ellos son Gabriela Yonce, Claudio Fernández Solar Escobar, Germán U, Verónica Majul, Cach Domínguez, que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vean los vídeos que tenemos aquí en el canal, cantidad de vídeos en distintos géneros musicales, como también pueden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidas para seguir apoyando a los artistas. También quiero dar las gracias a Mariano La Conexión TV porque él ha enviado un mensaje agradeciendo de cómo hemos visto su vídeo, hemos reaccionado. Se siente muy contento él. Pues con mucho gusto yo lo he hecho, sabe muy bien como a mí me gustan las canciones así, muy moviditas, como se puede decir, y al mismo tiempo también me gusta tratar de entender la canción, ¿no? Y a veces cuando un artista es conocido como Mariano La Conexión, tengo un poquito más de confianza, es por eso que hago algunas bromas en sus vídeos, no es porque por otra cosa, ¿no? Pero quería transmitirles el mensaje que agradece mucho y yo le deseo todo el éxito del mundo, que vaya logrando sus metas pasito a pasito, como todos los que estamos haciendo un proyecto, se puede decir, en YouTube, en cualquier otra plataforma de redes sociales. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poquito de su biografía de Sole y ya nos vamos a ir al vídeo. Soledad Pastorutti, Argentina, 12 de octubre de 1980, conocido simplemente como Sole o por su apodo La Sole, es una cantante, compositora, actriz y conductora argentina. Ganó el premio Revelación y Consagración de Cosquín en 1996, vendió más de 7 millones de discos, ganó el Grammy Latino, 2 discos de diamante, 11 premios Carlos Gardel, 2 veces ganadora del premio Martín Fierro y discos de oro y platino. Los 2 discos de diamante ganados la convierten en la primera y única artista argentina que recibe este premio. El primero lo recibió el 2003 por el disco Ponchos al Viento, el segundo por haber superado los 950.000 unidades vendidas de su álbum La Sole. Cuando cumplió 10 años de carrera, realizó más de 2.500 shows en Argentina y el mundo. En 2014 obtuvo el Grammy Latino de la mano de Raíz junto a la mexicana Lila Downs y la española Niña Pastori como mejor álbum folclórico. También fue nominada al Grammy. Tuvo papeles como actriz en cine, en televisión como en la telenovela Rincón de Luz y también como conductora desde 2008 en el programa televisivo Ecos de mi Tierra, dedicada a la música argentina. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar se van a Wikipedia o en Google ponen biografía de Sole y les saldrá. Bueno, ahora sí nos vamos a ir al video. Bueno, Soledad va a cantar a la abuela Emilia en vivo. Abuela Emilia en quechua sería Hatun Mama Emilia. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre yo lo que sienta entienda con respecto a la canción, les comentaré. Ustedes también pueden comentar todo con respecto al artista, a la canción, todo, porque saben muy bien que una reacción se trata en tratar de entender lo que está cantando y decir lo que uno siente. Puedo aceptarlo como no también. Entonces cada uno siente de diferente manera las canciones y también las entiende de diferente manera. Bueno, ahora sí vamos a empezar. Llaqtamanchis qankunapis imatachus uyarispa kay takiyta qhawaris chayman hina chaskis apachimuychis noqa ñawrisaq tukuy ñawranqanku chayman hina qillqasunchis chaskista kunan uyarina qhawarina kay takiyta. Para todos los abuelos y abuelas, gracias a ellos, muchos conocimos este festival. Gracias a ellos, muchos me siguen a mí hoy. Así que con mucho cariño y con mucho respeto, esto que dice así. Cosquín 2020. Desde Buenos Aires le escribo estas líneas. Quisiera que sepa que pienso en usted. Con esa paciencia infinita cuidando las flores, los pájaros que suelo tener. Aquí la esperanza no me ha abandonado, pero ando extrañando charlar con usted. Recuerdo que el día que nos despedimos, la vi repetirme que todo irá bien. Conocen la canción, es Abuela Emilia. Está hablando, puede ser de su abuela o de alguna abuela de sus seres queridos, no lo sé, pero se refiere a aquella mujer que tiene esa capacidad de dar tanto amor a todo ser vivo, ¿no? Y más que todo quizás ha compuesto esta canción porque quizás en su momento a ella o a la persona, no sé, le ha apoyado mucho, ¿no? Porque normalmente los abuelos son los que nos dan apoyo cuando mamá y papá no están presentes, son los que nos cuidan, son los que nos apapachan, como se dice, y nos dan consejos según a su experiencia. Es evidente que a veces todos nosotros no llevamos la misma vida que nuestros abuelos porque el tiempo ha cambiado, no hacemos la misma carrera o lo que sea, pero los abuelos con todo su amor nos dan consejos para que en la vida nos vaya bien. Yo creo que es por eso que canta a la abuela Emilia, ¿no? No ganini llaqtamasis kay taki ancha sumaq, ancha k'achitu imarayku. Payta kinman uj hatun mamaman paypata o waj runaqta niyman. Imarayku, imaynatachus kay hatun mama khuyawanchis, huch'uy kasaspa uywawanchis, ichapis mana mamanchischu chaypi tiyan, mana tatanchischu chaypi kasan. Chayman hina paykuna tukuy imayuq khuyawanchis, chayman hina ñawpaqman rinapaq paykuna uj yachay quwanchis, chayman hina noqanchis thaskirinchis. Ichapis mana kawsayninchis kikin abuelonchispata hatun mamaqta hinachu, waj hina, imarayku waj hina llank'anchis tukuy ima. Chantapis paykunaqa Uj yachay qospa sumaj kawsay munaspa niwanchis mana jinallataqa, imarayku mamanchis tatanchis sumaj munan kawsayninchista, mana millaytachu kawsanata munan, chayraykus tukuy yachay paykuna qowanchis, chayraykus kay takiy niyman hatun mama Emilia sutikun, kunan uyarina. Mi madre me ha dicho que mucho ha cambiado, que todas las cosas se olvida y también que apenas camina, por eso le escribo, a ver si se alegra y mejora otra vez. Señora, me digo, ¿cómo es que se vive con esa nostalgia tan grande? No sé, a veces parece que no me resigno, pero otras me ayuda a acordarme de usted. Si ahora pudiera, iría volando a verla y quedarme a su lado otra vez, a oír que me cuenta de nuevo los cuentos junto a la ventana, como en la niñez. Uf. Ay, madrecita, qué sentimiento lo pone la canción cuando canta. ¿Cuántos nos recuerdan a sus abuelos? Yo creo que muchos de ustedes, los que escuchan esta canción o alguna vez lo han escuchado, se acordarán a sus abuelos. Ella pregunta de cómo está ella, ¿no? Y a veces los abuelos con los achaques, con la enfermedad, ya no pueden ni caminar, dependiendo de la situación que han vivido. Y muchos de nuestros abuelos sabemos que es ley de vida, que van a ir a convertirse otra vez a bebés, y quienes somos padres somos los hijos, ¿no? Quienes tenemos que cuidarles, darles cariño y amor. Cuando se da eso, nuestros padres, nuestros abuelos, viven felices y terminan su vejez feliz, pero lamentablemente no todas las personas mayores llegan así. ¿Por qué digo eso? Porque otros no tienen hijos, otros tuvieron hijos y los abandonaron a su suerte, pero también digo, dependiendo de cómo esos padres hayan educado a sus hijos, también recibirán amor. Por eso digo yo, muy importante a los padres, a sus hijos cuando ustedes quieren regañar, expliquen de por qué les están regañando. No es regañar por regañar, porque un niño puede hacer 1000 cosas en el transcurso del día. Y si usted va y no le explica de qué le está dando un azote, pues ese niño nunca va a saber exactamente qué es lo que ha hecho mal. Pero si usted dice, esto es lo que has hecho mal, por esto te estoy dando un azote, ese niño cuando va a volver a querer hacer lo mismo dirá, mi padre me dijo que no hiciera esto porque es algo malo, y no lo volverá a hacer. Es por eso muy importante que a la hora de castigarle o darle un, no sé, un consejo, decir, explicarle el por qué, no simplemente es dar azote, porque muchos niños cuando han recibido azotes de niños tienen ese rencor y de mayor se acuerdan y eso mismo le dan a sus padres. Es por eso que digo, todo lo que se hace se devuelve. Cuando ustedes se sienten capaces, fuertes y piensan que pueden hacer lo que les apetece y lastimar a un niño indefenso, pues sí, pero llega un momento en que ustedes también se vuelven a ser bebés y esos niños se vuelven fuertes, ¿no? Entonces, ahí todo da vueltas, hay que pensar, analizar las cosas, no es hacer por hacer nomás. No ganini llaqta masis kay taki ancha, ancha llakiyuq, ancha kusiyuq nima imarayku. Pay yuyarikushan imaynatachus abuelan, hatun maman karqan, chanta tapurin imaynachus kashan hatun mamay, ni uqtaq nin, manaña ni puriytapis atinchu, nin. Ari hina wakin runas hatun mamaman tukuspa chayman hina manaña unquywan manaña ni puriytapis mikhuytapis qhawaytapis atinkuchu. Chantá wakin wawasninku sumaj khuyakunku, imarayku paykuna wawasninkuta khuyakorqanku, chayraykus munakunku. Wakinkunataj mana wawasniyoj llakillapi kawsakunku. Wakinkunataj saqerparinku tatasninkuta, imarayku ichapis wawasninkuta paykuna k'amerqanku, maqarqanku, tukuy ima ruwarqanku juch'uy kaspa. Chaytataj ujkuna yuyarikunku, chayrayku qankunan yachanki imaynatachus llakipi kawsakorqayku, kunan yachanki nispa. Imarayku tukuy viejoyanchis, viejoyaspataj wawaman tukunchis. Chayraykus noqa nini qankuna kunan kallpayoj kashankichis, wawasniykichis ama maqaychischu. Arí, maqay munanki chayrí ninayki tiyan imamantachus maqashanki. Ichapis maqallanki, maqallanki, maninkichu imamantachus maqashanki. Chay wawaqa mana yachanqachu imamantachus maqasqaykita. Ichapis nenqa kay kay p'unchaypi chay chhika ruwani tukuy imata, imamanta mamay maqawanrí, imatapuni mana sumajta ruwarqani churi, kunan mana niwajtin ima imanasajtaj ninman, qankuna maqankichis chaymi ninkichis, arí waway kayta mana ñuktawan ruwanaykichis tiyan, imarayku mana kusachu nejtiykichis, chay uj wawaqa uj pacha jina kikin ruwashanman yuyarikonqa, nenqa, ah mana mamay niwarqa kayta mana ruwanayta, imaraykuchus mana sumajchu. Chay kamalla kanqa, mana ñuktawan ruwanqachu. Qankuna garrotillankichis, garrotillankichis, mana kusachu, mana kusachu. Imarayku qankuna kallpayoj kankichis, chayraykus maqariy munankichis wawata, chayman awichiman chayajtiychis, jatun mamaman tukujtiykichis wawaqa kallpayojman tukun, Chayta t'ukurinaykichis tiyan. Ma kay kawsaypi imatapis ruwanallachu, tukuy ima jina muyun. Kunan uyarinallapuni. No importa si atiende mis muchas razones, lo único cierto es que quiero saber si riega las plantas, si cuida las flores, si espera mis pasos al atardecer. Y bueno, la dejo, recuérdeme un poco aquí en Buenos Aires. Empieza a llover, los niños llegaron recién de la escuela, la extraño, ya sabe, escríbame usted. Muchas gracias. Bueno, hemos terminado de ver una buena interpretación de la canción Abuela Emilia, Hatun Mama Emilia. Uf. A mí me gusta su voz, su energía, su manera de expresar. La canción es muy importante para todos los seres vivos, no importa cómo sea, porque es una forma de transmitir, de expresar, ¿no?, sus vivencias, también las vivencias de los demás, y por eso nos gusta escuchar. Y a mí sí que me escucha escuchar de todo. Y voy aprendiendo y también voy eliminando algunas canciones, porque ya saben que no están bien, que son muy tóxicas también a la hora de hacer la vida rutinaria, se puede decir. Y como siempre voy a dejar el link donde estamos viendo este vídeo, no es el canal de Sole, si ustedes quieren se van a suscribir. Como siempre, si fuera el canal de Sole, pues ya les digo como loro, todos los días voy repitiendo. Noqa nini llaqta masis kay tukukun sumaqta kirin, chantapis kusisqa kani noqaman imaraykuchus munani uyariyta kay takiyta sonqoman chamuwan imaraykuchus Uj jatun mamaman parlarisun. Chantapis nini kay takiy runas takimunku imarayku kusichinawanchispaj, wakinkuna kusichiwanchis, llakichiwanchis, waqarichiwanchis, asichiwanchis tukuy ima. Chayman jina noqanchis kawsakunchis sumajta. Ichapis ma takiy kanman chayri millaychá kanman kay kawsay. Imarayku paykuna takimunku, paykuna sonqo ukhupi imatachus sientekunku, imatachus rikhunku runa masinkuman chaykuna, chayraykus munanchis uyariyta niyman. Chayrayku noqa tukuy laya takiykunas uyurini. Chayman jinataj chijllarini, wakin takiykunas mana ancha kusachu, imarayku ma sumaj kawsaypajchu takimunku. Chayraykus qhechuni. Chantá qhawarini tukuy laya suyusmanta. Jinallatataj nini saqesaj kay link canalmanta mana canalninchu kay Solejpata, qankunaman suscribikuy munankichis. Si canalnin kanman Solejta chayri, niyapis loro jina parlarimuyman. Kay kamalla allin pacha llajtamasis waj video kama.